kero muchando bw'ekibeso ogendete ko bagokorekana kubura abagabana bali bawe chiko bakwegerera ebirugo byabo nigo bagendete ko bakuminyoka nebiro banyara ko bagokora magendero munali nago somere timu y'abagabana bali nago tebya nigo abange bali bakorekana bali esentunde yabentanga ni bagendete ko bakoligiye nchira bakoligi kibese nabana mono kunyara ko bagotorana nonye n'iki mirubili yabo y'ikibese kuri budget ili banyara ko bakorekana nga bakolira magendero arachiko bagako bali baga banyara ko bagochorwa amagati y'ekire kiri barweto mwaka bw'ikirubere 2022 na namona kera bagotebanga ni gobono iga abande barorekanire nonye no gonchore birengerera byabo bya kisiasa na gosose byame bingaho umugano ko machikobaga kubwekana no mugano se gazeti ya The Standard page ya kane yanyara kabage koerera na koro kinga ngaki abagabana bagenda tako babakwerobeli iga ngo kwana balenga umwancho muligereri abagabana balega iga aigati yabo bakurukunga Jeremiah okurunga la Murkoy nigaro mugavana bwe county ya Turukana Jonathan Lelet igale Samburu George Natembeya Jonathan B Wazinigishu Wisley Rotich Patrick Olentutu Eric Mtai Fernandez Barasa Paulo Tuma James Orengo na boygo Gladys Wanga Achila Yako Simbarati mugavana okurukunga Amos Nyalibo na Johnson Sakaja mwanchumuligelini bagopa babekire bagatebanga igati abali bagendete ko bakoranga ninkiligede bese bagatebanga wa Vinyandeti and the ward representatives locked in dispute over Machakos finance executive sebono bakorekana nonyankuru wa se county ya Kisii ngo bali bawo kwanera igoro yemerobeli yegendete ko bagakorekana mwanchumuligelini asbagatebanga teatura ligeliye ese county ekurukwa litangani ya Nairobi mayo swase ya Kisii bata baliga in Nairobi aba MCN ngo ba approviri budget yo yere chishiringi chi bilioni 40 na kenda enugutesa nabire ekibagate mwanchu muliri wachiko bakoligerera inganga kibakonyara ko bakora nonya no bokonya bachiri asegeka kiyoko nyara ko bako atena bataliko bako igwana egatimero bili babekire bose bachiko bakwagacha yamagendo no kwagacha kibara go rosinya gitali nabo igongo nyara ko bali bawo kwanere gendo yokurukunga chisemi chinyara ko bachiko gogosira nebintu bitoetana ino mwanchu muligereri yu ne ebago kwana tigatwira nese county ya Kisii se gazeti ya The Daily Nation bagote base county ya Kisii mu governor Simbarati nigo aeti budget go sa eteligwe budget y'iki billion 24 gutakenda asibo mwanchu muri babegete sebintu biri yachiko baga akora gentege tanga na mache boyigo koligerelia igoro yobo chenu chisemi na boyigo mwanchu muliri sibagotebanga banyara ko bakoranga kibakonyara ko bakogenda asibako babago kwanere igoro nga kekerengo barwitigiye kibesese county ya Kisii buna bonega asomubeka na bagoteba chi billion 2.5 nigo kibekire ligosira murubeli bwakwana na macha sense meyo na koranga no nyene membere si yaberege gwatubya agarbago kwana obo chenu boire billion 2.5 na boyigo chisemi chikaye guchi million 5 nemo chimisana ibere 2.5 na ande mwanchu mulire kerbago kwanera batabanga niko bono iga twanyare ko boino mugavana Simbarati ukwanete iga buna batiyambwa kwana mangana kwanete nigo twanyare ko batogo korege ndo yiko rukubu oncholeria aso enchira tuko nyara ko batogo tumeka ebintu byito bitoetana nabana bataba infrastructure magendo yechibara nabo yongo kwana ale enchira yokwana nabo koreri go chia saba na inchi na niga bataba amma oncholeri na roro nabo kunyara ko bakogwesomera iga igo nyara ko bagokora umugavana wongi kiliagenda tekobagakora